Da belec'h 'ma Amerika ar Su o vont da peseurt penaos 'ma kont gant an demokratelezh 'ba Amerika ar Su, Amerika ar Su ken tost deus Europa a-wechoù a-fet spered ha ken pell ivez gant diktatourien bremañ, gant tud a vez laet ar re 'vel ba penaos Ecuador n'eus ket ken pell zo, unan o vont war ar renk evit bout prezidant, boum, a zo bet laet a-greiz-tout gant un enkadenn ekonomikel spontus ba broioù zo, doare Arc'hantina a zo vont da goll ivez. Ha hiziv vo lakaet ar gaoz matrehe war Venezuela peogwir hon eus ar chañs da gaout sames ganeomp Jaime, Jaime da Silva, paotr a Venezuela, deuet da chom ba Breizh un toullad amzer zo. Jaime, bet eus al lodenn vrasañ deus da familh hag a zo chom atô er Venezuela, bet eus darempredoù gant da gendirvi, gant tud yaouank eus da oad. Ba penaos ma kont gant ar vuhez evito, penaos e vevont war ar bemdez da skouer? Ar pemdez dija zo diaes a-walc'h peogwir ne vo ket moaien da'm c'huzinezed aze de memes ur bochad c'huzinerez kentañ, memes ur c'houzain nemetañ. Ba de vont e-termez eno unan pe enni unan abalamour da vout pe lazhet pe digouezhet ar enfin rekontraet kentoc'h ur lerour bennaket. Ul lerour klask da cher tapet pe ur telefon pe penaos botoù mod nevez ma faotoc'h peogwir deus posubl kaouet ur vuhez normal, ordin èl amañ en Europa. Je veux dire, C'est une, an dra zo gwir, quoi. N'eo ket, n'eo ket ur vojenn. C'est Ah, de gwir war ar bemdez, dangerus eo bremañ ar vuhez war ar bemdez er Venezuela. Ya, ya. Ha me 'meus ur moereb aze, e chomel aze get ma mamm, ma mamm-gour. Hag ma moereb en deus gopret penaos tud er surentez avec justement chom tranquillet ma faotoc'h. Dija avec ti, avec ma Gwarded, quoi. Ouais, partout. A Boudieu sauver ur mirador, ma faotoc'h. Ar mirador e-tal an ti, evit diwall an ti. Ya, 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 ya. Je veux dire, ma famille zo a vro Portugal de jetant tout, a vro, enfin, Iniz Madeira, neuze ir mor, hein, Atlantel aze, ha ma zud-kozh en deus biajet betek Venezuela avait tapet labour. Alors, ar VHC voe komañset e-pad mare Salazar, diktatour Salazar e Bro-Portugal aze. Ne wech argant ebet, ne wech labour ebet neuze. Alors, bochad tud a Vro-Portugal Gio deus chojet de Vivain e Venezuela avait tapet labour. Ha Gio deus savet un ispicherer. Ha bremañ, em familh hon eus chalenn ispisarer ma faotoc'h, mod Leclerc pe Carrefour ma faotoc'h a-fed brasted ma faotoc'h. Ha just war penaos e tro an traoù ba, ba stalioù, ba magazinoù a seurt-se, a-fet tredan, a-fet petrol, a-fet boued, pourchas boued? Ha dija 'vez tapet ar boued emañ ret tremen dre ar marc'had du ma faotoc'h. Pa vez pa ne vez ket moaien tapet boued ar marc'had ordin. Pe goulenn de Amerika an Norzh pe Azia a vez tapet boued de cher, peogwir deus nitra e Venezuela emañ ret kazimant eksportañ pep tra. Mod arall a vez an tredan, ma peuvez troc'het an tredan doc'htu aze, get abalamour d'ar gouarnamant. Hag an dra-se a c'hoarvez bemdez? A c'hoarvez bemdez, quasiment bemdez Doue. Emañ ret teue tapet ur compteur électrique en o-unan aze, a vez de continu de labourat, surtout tabar an ispicier aze, avec ar frigo ha tout. Peogwir ma vez troc'het doc'htu Un tredan, ma ne vo ket moaien duerc'hain ma faotoc'h tout ar per hag e vez lakaet war ar frigo da skouer. Hag a-fet boued, dour, n'eo ket anat evit an dud ken. Non, deut anat, ma ret ivez tremen dre ar sistem D ma faotoc'h. Ben, soñj em eus am zad ivez, ma zad e voe ganet e Venezuela ha pa voe Yann Beuillan, Yann en deus chuch hag ar c'hamionoù aze e tonnet en e c'hêriadenn aze, a-ved Reiñ d'an dud boued pe traoù a vez er vuhez ar bemdez, de cher serviette hygiénique, paperioù a vez d'un toaletenn, enfin, etc. etc. Ha soñj en deus, ha soñj en deus ivez hag penaos, penaos er church hag e oe prenet, enfin prenet, ya koumanantet adal China de cher. A vez Nandelec e veze penaos ya prenet ur yar a orin China de cher. Jaime, pezh a gontez a zo spontus. Met c'hoant bras, moe klevout ac'hanout eus war ho kont a-dom ar vuhez war ar bemdez er Venezuela hag a zo hañval tamm pe damm hein, deus forzhig a vroioù ba Amerika ar Su ivez. Met pezh zo souezhus ha spontus gant Venezuela, eh ben ar fin kontañ a rez deomp buhez en ur vro a seblant bout paour ha padal eo ur vro binvidik. Venezuela a brodu petrol, hag er mare-mañ ouzhpenn-se priz ar petrol a zo uhel-spontus. Petra zo c'hoarvezet en ur vro ken pinvidik a se gant petrol, gant penaos un douar a zo pinvidik evit produiñ ba, boued quoi, evit an dud, an amzer hag a zo brav ivez evit produiñ boued, evit disevel loened. Setu per zo c'hoarvezet e-barzh ur vro ken pinvidik-se evit bout en ur stad ken truezus en ar fin. Me gred emañ ret ya a-bouez de comment dija get istor Amerika er Su en ur mod buan ha buan ha ma faotoc'h. Ya, ya. Amerika er Su e voe dija ur vro dianvet get Europa e-pad ar pemzekvet kantved hag Amerika er Su e voe dizoloet get Cristobal Colón hag e voe ur Ez paotr ofisiel. Ya, hag e voe ur paotr a Vro-Spagn aze hag resisoc'h Venezuela e voe dizoloet get alors diouzh tantoù Cristobal Colón hag àr-lerc'h anv Venezuela e voe ret gant ur paotr a vro Italia Amerigo Vespucci aze. Venezuela e signifie Veneziola en italianeg, lâret eo ar Venezia beuian peogwir e Venezuela e lec'hioù zo ez eus teuier savet a-dreist an deur. Setu. Evel ba Venezia, ba Venise. Ya, dreist. Hag penaos 'ta ma familh o chom er Gouriniz penaos Venezuela e Punto Fijo. Emañ ar Gouriniz just e-tal Kuba ha stad Miami ma faota. Amerika en norzh aze. Hag àr-lerc'h mare ar mare mare conquistador zo deuet pennoù mare ar pitodier aze get tud a Vro-Spagn get ar gouron a Vro-Spagn staliet e Amerika er Su. Bon, nemet Brazil peogwir e voe idan kouron Portugal. Bro Portugal, ya, dres. E voe mare avait de sevel un ekonomiezh diazezet diàr ar slaveriac'h Alas. Hag e voe deuet e voe àr-lerc'h mare un disparti get Simón Bolívar hag e voe ur paotr ganet war un noblañs ma faotoc'h a Venezuela e Caracas ma ne farian ket. Ha eñ en deus bet un ure sevel ur vro unanvet get tout ar vroioù amerikan er su aze a-enep ar gouron mod Bro-Spagn. Mod Portugal ivez. Hag aze e voe savet ur vro, enfin il y a ur stan anvet Gran Colombia, lec'h ma voe tolpet Venezuela, Colombia, Ecuador. Hag a oa unanet d'ar mare-se? Unanet, ya, ya. Unanet idan ur mem bro, ur mem banniel, etc. Ha lec'h e voe achuet penaos Gran Colombia, e voe dispartiet Ecuador, Colombia, Venezuela, e vroioù en o-unan kentoc'h. Ha setu perak banniel Bro-Venezuela, Kolombia ha Ecuador a zo ar miem a-fet liav. Ar ret eo peus ar liv melain aveit ur ar c'honkistador, surtout an Indianed. An naouar. Ya, leret get ar Couronne Bro-Spagn, al liv glas aveit ar mor, hag ar liv ru aveit gwad, ar gwad get an Indianed aze lazhet get ar c'honkistadorez. Setu penaos emren eo deuet ar broioù-se d'ur poent bennak, aet kuit evel-just Spagnoled, echu gant an trevadenniñ, met ba Amerika ar Su ha ma tre muioc'h ba lec'hioù all, e oa chomet an disparti etre tud pinvidik ken-ken deus un tu, a orin a Vro-Spagn pe a Vro-Bortugal peurliesañ, tud gwenn o, o c'hroc'hen, pinvidik-mor, hag ar re baour, Indianed pe mibien ar sklaved ivez, hag a oa paour-razh. Hag an dra-se a zo chomet e-pad pell, pell amzer. Lâr a rafes ivez matre gwiroc'h an dra-se 'ba Amerika ar Su, gwiroc'h 'vit 'ba broioù all? Ya, ma gwir-tre ha surtout il m'a beurpeut ur manière xénophobie, racisme a-enep ar re indian. Ba sellet doc'h me 'meus tresoù indian un tamm ya, me 'meus ar biaou du aze. Hag peurweh bar ma familh, bout dieus ma mamm hag he deus dimiet gant ur paotr a vro Venezuela, neuze 'meus aet. Ha me 'meus ur moereb, lâret eo c'hoar ma mamm, watch, kentoc'h, ha he deus dimiet gant ur paotr a vro Venezuela ivez, kentoc'h Caracas, lâret eo kêr-benn Venezuela. Hag ar paotr-se oe zichenne hag ur familh un tamm pas an noblañs hein, tamm nebeut hein, met un tamm pitot ma faotoc'h. Ha bar e familh-se oe indianezed miriet kentoc'h gopret avec ober penaos gober àr-dro un ti. Ha soñj he deus ma mamm hag ur plac'h a vro enfin un indianez aze e ober ar servij aveit ar boued. Aze e oe, mais Ar vatezh, digredus-tre. ar vatezh. Elle un naontekvet kantved, quoi. Mais de vat, aze e oe digredus, quoi. Ha pa 'm eus, pa 'm eus klevet komz hag an dra-se, ma ne greden ket. Ne oe chome a, ne oe chome, ne oe chome me ganet hein, d'ar mare-se. Me 'cheus jamais jouet an dra-se, mais Setu an Un doue, quoi. divoc'h etre ar re binvidik-mor deus un tu, tud paour-razh deus un tu all, met petra zo c'hoarvezet diouzh war ar Venezuela, pa oa ken pinvidik ar vro-se gant ar petrol dreist-holl. Eh ben, bout e oe ar gobreneuriar, corruption, santel corruption etre krommelloù bras, hein, il reste juste, get ar gouarnamant aze, peogwir bout hon eus bet ur prezidant brudet-tre aze er bed a-bezh hag oe Hugo Chavez. Ah, Chavez en deus bet ur, ur feson da welet an traoù en ur mod paternalist ma faotoc'h. Lâret eo yañ a glasket o vout tost doc'h an dud, en ur mod gentil ma faotoc'h, en ur lâret Venezuela zo er vro bravañ er bed, galloud zo get Venezuela, etc. Ok. Hag en tu arall, en ur mod tuhet, yañ en deus graet kevrato tuhet get Amerika en Norzh aze, avait tapet argant aveiton, aveit he familh dezhoñ. Hag a vez amiet a vez lakaet e penn ar jeu bar ar gouarnamant surtout. Neuzen e bout zo ur manier skizofreni e Venezuela hag e Amerika er Su tre vras hein. Peogwir aze bout dieus un oan bras goude bout dijaplet get kouron Bro-Spagn, klask ra Amerika er Su da vout dijaplet get Amerika an Norzh. Mes deus moaian peogwir aze ema ar groupreneuriar lakaet bar spered an dud àr ar pemdez quoi. Pep hini a zo lakaet abar an dra-se. Koulskoude Chavez a oa bet dilennet en un doare demokratel gant an dud hag en ur brometiñ d'an dud ivez, d'ar bobl, reiñ d'ar bobl en-dro pinvidigezh ar petrol, ar mouniz-se a zo deoc'h, mont a ran da reiñ deoc'h tout ar mouniz-se. Ma petra zo ar ved Alors, se zo ar prezegenn ofisiel, Jure, mais avec Jure, non, non, pas pas. Ar petrol chom bar bro Venezuela hag penaos deus exportation bet ma ne fariant cheut tout an eur penaos tapet get ar gouarnamant zo ar l'air dispartiet bar kevredigezhioù prevez pe me oar me petra un tamm luziet aze, disklaer ma faotoc'h. Hag un dud bailh ya, heritage Hugo Chavez hini mem, peogwir àr-lerc'h oe penaos Donald Chavez, hag àr-lerc'h e voe gwraet dilennadegoù aze. Dilennadegoù etre Krommello Bras, Beurpeut, a-wech chwech ur prezidant a-nevez ha deuet eo àr lêrenn penaos 'ta Nicolas Maduro. Nicolas Maduro, ya. Ar per hag a zo mais digredus aze. Nicolas Maduro en deus lâret d'an dud a vez klask vout choajet gant an dud hein, hag eñ en deus hunvreet hag e voe penaos un inutch beuiant tout deit dezhoñ daveton hag an inutch-se en deus lâret dezhoñ me 'm eus choazet Taranor aveit bout prezidant Bro-Venezuela. Ha piv e voe an inutch-se? Chavez. Aze, ok, ha revez ar litorien aze poblek, Maduro zo bet choejet etre krommelloù bras diàr ar gredenn-se. Doare Messi un tamm. Doare Messi, ya. Peogwir emañ ret ivez kompren hag e Amerika er Su, rar Amerika er Su, ar relijion kristen a zo pouezus-tre hag deus moaien tremen dibiaou, hemp gwelet pe un iliz pe klevet dud e ober meuleudi ma faotr pe goulenn traoù get un autre Doue, em familh dija, de chwer, peurc'houlennan da'm moereb penaos e penaos e vo moaien d'or mont de vrer de chwer. Ha quasi beurpet e glevan si Dios quiere. Ma fell d'an Ma fell de notre Doue da'm rentañ er moaien de vonet. Voilà. De chwer e Venezuela. Non, chum avait groet an dra-se e Amerika ar Su dre vras, mais e Venezuela, c'est zo sûr. Avait commence penaos un diviz gant un den aze de chwer em familh, ma reten commence déjà lâret bonjour, ok, hag ar-lerc'h lâret bendition. Petra dalv an dra-se? Me ur c'houlenn ma faotr da vout benniget gant ma familh, get an hani hag a zo e-tal-din avec komz get pe ma mare, pe ma soñj, pe me oar-me. Emañ un dra ma faotr penaos lâret 'ta? Un dra normal, ordin, voilà. Un doare vivañ ma faotr. Maduro zo deuet da heul Chavez hag emañ e penn ar vro hiziv an deiz c'hoazh. Petra dalv ar vuhez dindan gouarnamant Maduro war ar bemdez? A-fet ekonomiezh, a-fet frankiz, a-fet mediaoù. Ah, deut je tout Nicolas Maduro en deus lakaet ur diktatour antir antir soudard, antir poblek. Da ret eo ar soudarded e pep lec'h er vro? Ya, soudarded e pep lec'h, plus ur manier milis ma faotr, da lâret eo ar milis zo tud ag ar vro, tud ag ar bobl, hein, impliet gant ar gouarnamant, aveit aveit bout sur hag emañ doujet strizh doc'h ar lezenn. Get an tud. Ha petra dalv an dra-se doujañ strizh d'ar al lezenn? Peseurt lezennoù? Ba, dija deus moaien de faire penaos 'ta lâret traoù a-enep Maduro. Mod arall e vo ur lèse-majesté de faire. Da ret eo vor kastizet pe kaset Fort d'ar kastizet lakaet e c'homisardi? prizion, ya, en toull-bac'h aze. Pe penaos 'ta lakaet 'ba ar mediaoù el un den hag a zo a-enep Maduro aze, ur manière, ya, lèse-majesté, pe manière criminelle, hein, etre krommello, tort. Mont er-maez eus Venezuela zo diaes-tre aze. Moaien zo mont e tavar, ma vet mont er-maez, ma un afer arall, hein, met ar tort. Ma ma familh, dre chañs, a zo orin Portugal. Neuze, rar ma familh en deus ur penaos passeport a Vro-Portugal hag ivez passeport venezuelian aze. Pe voe d'un an degouezh ma zad-kozh aze, donc tad ma zad, ma zad a zo oeit de Venezuela get ar passeport Bro-Frañs. Ha 'veit bout sur de Da zistreiñ. De zistreiñ de vrer, ya, ya, ya. Peogwir Bro-Portugal, ah, yañ ober etre daou, quoi. Neuze, yañ en deus choajet de tapout bro kani Bro-Frañs aveit bout tranquilloch hag dre chañs e oe tranquilloch a viaj aveit monet hag aveit dont distreiñ neuze de vrer dre chañs. Mais ah yañ oe streset bras, hein. Ya. A-fet, setu, n'eus ket droad da lâr e santimant pe da lâr drouk enep d'ar gouarnamant. A-fet mediaoù. Bout zo censure de la RD, bar ar penaos ar mediaoù aze radio pe tele, but pe vez sellet doc'h an tele, bout zo telenovela de la rede heuliadennoù aze, skañv. Istorioù karantez skañv un tamm, quoi. karantez, ya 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 ya. Petra diar troet àr-zu un dilhad. Ya, Ha pe vez komzet diàr-benn un politikerezh, alors là, ma traoù skañv etre Kromelo ma faota, traoù hag a zo aotret gant ar gouarnamant da lâret. Komzet vez hag un Amerika Norzh, peogwir emañ er vro tostañ da Venezuela. Deur a vez Bro-Spagn, bon, perak pas, se zo abalamour d'istoer Amerika er Su kentoc'h. Met ne vez james komzet diàr-benn Bro-Frañs pe Azia pe me oar-me. Emañ emren ma... Enfin, pas emren, emañ kentoc'h charret. Kloz, quoi. Kloz, Kloz ya. ar vro. Kloz, kloz ar vro a-fet speured, a-fet penaos 'ta da spered ha droed da soñjal surtout, surtout, surtout. A vez tapet doereoù hag er bed, ba emañ ret d'an dud ba sellet doc'h Facebook pe penaos 'ta mediaoù er-maez a vro Venezuela, deus El País Semanal, se zo manier Le Monde, ma fotor mod Bro-Spagn, a vez un tele er media pennañ a zo Globovision. Ha ni eus sell em zi Globo, enfin pas Globovision, enfin ya, dre Internet Center Globovision, moyen zo, àr un tele sellet vez doc'h ur RTVE, donc chadenn mod Bro-Spagn, pe ur chadenn a vro Vrazil kentoc'h, met disoñjet 'm eus an er chadenn-se, a vez tapet doareoù hag er vro, dre vras, hag ivez Amerika ar Su, dre vras ivez, peogwir aze Venezuela ne enfin ar media ne vez ket komzet hag an Amerika ar Su dre vras quoi. Emañ ur censure de vat. Ur vro a seblant kloz war da veno dindan un diktatour a lârez deomp hag ar soudarded e pep lec'h. Ha deus un tu all e lavarez ivez ez eus un doare an arme deus un tu hag ar bobl deus un tu all. Petra dalv an dra-se? Hag emañ ar c'halloud get penaos un arme. Un arme go ya gopret gopret get Maduro hag e amied dezhañ. Ha neuze e zo un aergelc'h, l'atmosphère aze pounner-tre. Pounner-tre, ba norm bemdez e vez gwelet soudarded aze, war ar ruioù, e tremen aze aveit sellet doc'h an dud, aveit goulenn paperioù an dud, aveit sellet doc'h penaos 'ta ar stalieroù aze ma vez traoù normal ordin pe ma vez tapet aze tud oc'h ober marc'had-tu aze, emañ difennet. Bout zo ar marc'had-tu aze. Aveit kontrollañ ivez paperioù an dud ma tud mar d'eo tud a vro-Venezuela pe a estrenvro neuze peogwir 'barzh spered politik gouarnamant Maduro an dud a estrenvro a zo tud a-enep Venezuela, se zo sur. Neuze emañ ret da Maduro d'ober d'ober àr-dro pep tra, ar muiañ posubl ha surtout avec miret er er c'halloud avetoñ, surtout avetoñ. Ha koulskoude 'teus 'baoe meur a vloaz miliadoù a dud o tec'hout, o vont kuit deus ar vro. Penaos e ran dud-se dija evit mont kuit deus ar vro ken kloz ha da belec'h e yont? Comment se rendre Jemer Chueren Meuzad a peu voe triwec'h vloaz yañ en deus groet ur manier concours ma faotor ave m'en da studiañ da jetantoù da vro Velgia. Aze e voe ur judenn aze hag penaos 'ta ne oa chom a-yañ dezhañ mont da vro Velgia. Ah, cheñchet e oa bet an tra ha yañ zo bet d'un Naoned avec ober studioù aze. Neuze yañ avetoñ e voe dija ur sapre chañs da vont er-maez a Venezuela. Da mont da Europa Mont da, ah, avetoñ Europa, oui, mais pell-tre. Hein. Alors yañ anave e meun e voe Europa dre vras, hein. Me aveton oe ur bed arall devat. Aze oe er bleadoù 60 neuzen 70. Dek ha 60. Ya, ya, ya. Alors, neuze ema ur bed, mais dija, Yann en deus arrivet innanet e-pad ar gouiañ. Neuze, Yann en deus gwraet connaissance get an aer. Aze e miz C'hwevrer, e miz C'hwevrer, Yann zo arrivet innanet hag ivez un aer. Alors là, Ouais, Ah, pezh Yann, n'eus ket er Venezuela, evel-just. Ya, ne, non. E Venezuela, bout zo un amzer chum ma faota, amzer, amzer ervliad, mousson, hag amzer etre daou quoi ma faota. Met deus aer, tamm ebet, neuze evitañ ober sapre, sapre dra quoi ma faota, oc'hpenn derrière, ya en deus disket galleg innanet, oc'hpenn distudiañ aze, hag innanet, ya en deus gwraet connaissance get ma mamm aze. Ma mamm oe e teskaen spagnoleg. Se zo, alors se oa istor da dad, met Ya, emañ Hiziv Schwerin. hiziv- Emañ hiziv an Schwerin. deiz, hiziv Ya. an deiz, penaos e ran dud evit mont kuit ha da belec'h e an dud? Klask a ran da vont kuit ba dre ur mod système D ma faota, pe get an auto, pe get penaos avionoù ivez, ha dji da vont pe de Colombia da Schwer. Je veux dire, e Colombia un tra a zo siouloc'h en ur mod aze, memes Bremañ. darempred. Bremañ. Je veux dire, un, je veux dire memes darempredoù get tud a vro Colombia ivez. Goude mare ar Farc aze. Ah ouais, Ah, ar sioul. Farc, c'est war ar brezel etre allez, an tu kleiz pellañ deus an du, be oa an narkotrafikanted deus an tu all, hag ur seurt brezel sivil a zo bet pad pell amzer e Kolombia ivez, hag a zo echu n'eus ket ken pell zo. Ya. Bah, just àr-lerc'h, enfin, pe un tamm àr-lerc'h penaos, penaos 'ta affaire Ingrid Betancourt, Setu. À peu près. Aze e kemere ur bouchad amzer, elle raison, hein. Mes aze, bremañ, un dud ya de Colombia, peogwir emañ sur an traoù, moaien zo kaout labour aze, un aergelc'h zo kentoc'h bravoc'h quoi, ma faotoc'h, deut penaos un dictature emañ un demokratelezh aze, enfin sañset. PJ devant notre pe de Vro-Spagn aze, a-fet hier, dija, pe de Vro Portugal ivez, ha per re unan am eus jontr aze, ya en deus tuitet Venezuela aveit mont de Lisboa, Lisbonne. Hag eo chomet ba du-hont goude-se? Emañ e chom e Lisboa, Hep ya. kaout an droad er penn-kentañ sur a-varc'h? Ya, avec kaouet an dre de vout tranquilloc'h dija, hag ivez avec emañ un tamm much devatar, mais bon, elle m'avait lâret galleg, mais vaut tard que jamais. Penaos 'ta, ya en deus chojet de vivañ e Lisboa aveit e retret, ha surtout aveit Awelañ, surtout Awelañ. Ur goulenn hag a zo brasoc'h am eus da sevel memes tra. Pa, matre 40 vloaz zo pe pelloc'h c'hoazh er bloavezhioù 60, 70, pa oa deuet lip tout ar broioù-se tamm-ha-tamm dispartiet deus Bro-Spagn. Pa vez gwelet eus a-bell on war santimant e oa ar c'hêrioù dreist-holl tost a-walc'h deus Europa a-benn ar fin. Bez' e oa skrivagnerien a oa brudet, arzourien a oa brudet, filmoù 'vel ma vije graet d'ar mare-se amañ ivez, droad da gaozeal, kazetennerien e-leizh. Hag an dra-se un tamm pep lec'h ouzhpenn e Amerika ar Su, ma vefe ba Santiago, petramant deus tu Arc'hantina, Arc'hantina ivez, pe Caracas zoken, pe Kolombia. Petra zo c'hoarvezet e-pad 30, 40, 50 vloaz evit degouezhet en ur stad ken truezus un tamm pep lec'h ha dreist-holl ken pell eus Europa? Un enkadur dija, enkadur ekonomikel, komprener beurpeut. Ar manier beurzel ma faotoc'h etre ar re pitodañ hag ar re peurañ surtout, un troc'h etre an dud quoi ma faotoc'h. Ha beurpeut penaos 'ta manier épée de Damoclès ma faotoc'h, etre an dijapler hag ivez gallout Bro-Amerika Norzh hag a zo chen impliet lakaet war ar jeu ma faotoc'h a-barzh politikerien Amerika er Su. Dija Dija evet beurz, dija evet pad mare beurzel, mare beurzel Ar brezel yin? Ya, dija, dija de chwer. Ar l'air, oui, puis dire, on eus, enfin, ya jure besoin sentiment da gima beurpeut bar spered d'an dud a bell, enfin, neuze da l'Europa ma fotor, ba ima il continue justement ar bezel-se, manière bezelienne, quoi. Da rede an dud ba Amerika ar Su a zo chomet bout en ur mod bar brezel yin-se, quoi. Ya, il m'a resté an dud bar un dra, setu bar ur façon de sonjal, aze, de la red, enfin, énorme, hem krom e laou. Bozo hag un tu an Amerikanen hag ar Su, hag un tu arall, Amerikanen hag an Norzh, ar re fall hag ar re gentil, ma fotor. Ya, Etre pe, krom e pe, laou. pa, pa oa deus ar brezel yen evel just, e oa Mais deus bremañ, lev- miam. Ya, mais just vit digas soñj d'an dud, e, e Ya. oa deus levezon Rusia a-enep Ya. a-enep ar Stadoù-Unanet evel just, Ya. be oa penaos komunisted pe deus tud sosialisted Ya. a o tont da vout dilennet ba broioù zo, evel Pinochet e Chili, Ya. ha goude-se zo bet troioù kamm gant Ya. an Amerikaned, Amerikaned an Norzh, Ya. evit lakaat diktatourien e plas tout ar sosialisted-se, hag aze zo bet ur gwir galloud, met se oa gwir ma traer bloavezhioù dek ha tri-ugent, pevar-ugent, hag eñ zo moaien da lar e gwir bepred hiziv an deiz. Ya, peogwir Amerika en Norzh zo en deus darempred get gouarnamant Venezuela beurpeut, a-fet ekonomikel, a-fet media, pe surtout, surtout bar ar petrol, surtout, hag ivez traoù ivez met tuet, setu. Penaos 'ta de chuer bremañ, bout zo ur ar re hag o deus argant beurpeut, en deus ur ranndi pe me oar-me e Miami da skouer. Miami, n'eus un stad, stad Florida, zo ur manier succursale etre Kromelo ha Venezuela. Neuze e Miami klevet 'vez ur bochad tud e komz e spagnoleg aze. Emañ ur manier, manière moyen avait tud a Vro-Venezuela de vont enfin de achap a Venezuela avec biwan an ure amerikan. Da lâret eo ar re binvidik benn ar fin eus ato darempredoù pe randier pe moaien zo dezho beajiñ ha chom stag pe tost a-walc'h deus Amerika an Norzh evit ar re baour. Evel-just n'eus ket moaien da fival chom a reont e-barzh ur vro kloz. Met techet eo forzhik a dud eus a broioù Amerika ar Su da lâr a-wechoù e drefot Amerika an Norzh pezh a c'hoarvez 'ba o broioù. 'Teus ket ar santimant emaint chomet bout gant ar soñj-se pep tra, pep tra, pep tra a zo drefot Amerika, drefot ar Stadoù-Unanet. Ya, se zo ma, me gred emañ un heritage hag istor Bro-Amerika ar Su. Se zo un istor kentoc'h e-pad mare naontekvet kantved ma faotoc'h peogwir e komañs de vivañ ya etre Kromelo ya Amerika an Norzh gant ar Stadoù aze, ar Stadoù aze. Veut dire soñj hon eus hag penaos Bro-Mec'hiko aze, ur lodenn a Vro-Kalifornia oe mec'hikan ha cheñchet oe penn er bar a-vet bout nord-amerikan aze. Deus schwer. Penaos 'ta en Amerika er Su, kentoc'h neuze Venezuela, bon, bout zo non, kentoc'h penaos 'ta e Chile get Pinochet aze. Pinochet en deus bet darempred get Amerika en Norzh aze aveit ar petrol aze, uzinoù ha me oar-me. Ya, met na zo koulz. Se zo kour, met beurpeut atav penaos bar spered an dud peogwir aze an dud en deus enfin klevet 'vez 'bar ar mediaoù amerikañ er su pa vez gwraet un dra hag a ya a-dreuz ma faotoc'h se zo doc'htu faot hag an a los gringos da Ar lâret eo tud Stadoù-Unanet. Amerika en Norzh. Voilà. Deus james o fari deuet. Setu. Peogwir n'en deus choant Amerika er Su dre vras de gompren pe de vonet a-enep er sistem a, a staliet e Amerika er Su hag a zo er gopreneurier. Gouarnamant Amerika ar Su zo techet gant un argant alas ha pas gant an dud dija bremañ beurpet hein, emañ beurpet d'actu. Pe ret da meuzad mont de Venezuela evit interamant meuzad gour kour digaret. Bout zo penaos penaos un aeroport aze hag a zo anvet Maiquetía. Dija e vez deuet doc'htu un diforc'h. Bout zo un aeroporzh ar just e-kichen bout zo favelas. Get karterioù, karter, karterioù paour ken ken. Ya, da lâret eo bout zo un hent pras aze aveit mont de derc'heriadenn aze hag e pep tu, tu dezho a-glai bout zo favelas. E ober ur c'helc'h ma faotoc'h tro-dro d'un aeroport. Voilà, aze zo, aze un heritage a Chavez. Peogwir Yann n'en deus chokat nitra aveit ar re peur, aze, nitra, nitra. Alors Jureux, Yann en deus gwraet un dra, hag a zo mat da cheval, a-enep un alphabetisme. Ouais, en deus gwraet ur manière politikerezh aveit klasket da lakaat an dud da vont d'ar skol, da reiñ dezhe moaien aveit mont d'ar skol. Met a-wechoù, un dra penaos lakaet ar lêrenn en ur mod penaos 'ta a-wechoù un dra a-bouez-tre quoi. Gwraet 'oe un dra hutch, a-wechoù Peseurt ur boch kalz a dra. Peseurt kompliket a raime da gompren hiziv an deiz memes tra e 2023? Ya. E penaos ba ba broioù all hag a zo bet trevadennet e lec'hioù all deus ar bed, ba e an traoù war-raok. E Azia, n'eus nemet gwelet Malaysia, Singapour, broioù hag a zo bet aloubet ivez, hag a zo vont war-raok spontus a-fet diorren, a-fet teknologiezhioù, doareoù nevez d'ober, gant tud paour ha tud pinvidik evel-just. Met mont a reont war-raok. Ma sellomp deus India a oa trevadenn veur Bro-Saoz. Dont a reont benn bremañ da gas loarelloù war al loar, a-fet teknologiezhioù e yont war-raok forzhik, a-fet uzinioù ez eus forzhik, an diorren ekonomikel a vez ba du-hont. Broioù zo, ba broioù zo deus Afrika, doare Senegal memes, petramant doare Afrika ar Su, pe Nigeria, e weler traoù o vont war-raok. Stalioù bras doare Google zo tiorren kreizennoù gant ijinourien ba du-hont evit penaos ijinañ binvioù nevez evit an amzer da zont. Hag aze 'm eus me ar santimant emañ Amerika ar Su chomet bout er bloavezhioù 60 ha ne ya ket war-raok hag ar c'hontrefed mont a reont war-gil. Ya, peogwir eus ar sañsur. Ar sañsur a zo e pep lec'h. Penaos bihan en ur vro lec'h m'emañ ar sañsur partout. Penaos gober? Penaos ober penaos bihan 'ba ur vro lec'h ma vez troc'het un tredan, elsema, un deur, penaos bihan en ur vro lec'h ma vez diaes ober gober studioù neuze, soñj a ran unan am eus rusinez, he doe c'hoant deskiñ saozneg. Matre, ha he deus choazet da vont da New York aveit deskiñ saozneg peogwir ne oa chomañ deuet tapet ur skol-veur aze mat deut cheval ma faotr aveit deskiñ aveit gober studioù gwir quoi, sirius aveit ar saozneg. Ha bremañ emañ e chom e New York. Voilà. Ni de cho memes lâret deuit, mais pechorant distren de Venezuela? Ah non, t'as me bet, c'est ça, achi tout. Même chance de chom e New York, mais de chom. Ok, matre. Ha memes ur c'huizineral, en deus bivet e Venezuela, ha bremañ emañ e chom e Pariz. Ha yañ zo, enfin, labourera aveit un embregerer aze etrevroadel, ha yañ veaj e pep lec'h. Setu ha pell-pell zo elain ne oa moaien dehon enfin Yann deus argant met ne deus Yann en deus choran distren da vonet da Venezuela abalamour d'e politiker pe Yann oer hag emañ dañjerus a-walc'h ma da vonet eno quoi. Dre m'emañ hor familh damp-ni eno. Ha beurpeut, bah, e c'houlennan da'm familh, mais dilojet quoi. Dilojet peogwir un DPC e vo ur berzel bennaket. Abalamour d'ar tout ar per hag em eus displeget tort aze, emañ er manière cocotte minute, ma faotoc'h tost Da darzhañ. Da darzhañ, ya, justement, ya. Ya. Un dra bennak evit dont-me a zo bet souezhus ken-ken atao. Ba tro-spered matrehe Amerikaned ar Su, arabat ober kliché kennebeut, met an doare o deus da c'houzantiñ traoù war ar bemdez a zo diaes da vevañ, pounner, hag an doare all da zorgenniñ er memes deiz d'ur vel ma vijen o chom en ur bed burzhudus. Pa lenner Garcia Marquez, da skouer, an dra zo anat. A Vro-Kolombia. Ya, a Vro-Kolombia, setu ma ket pell deus Venezuela. Garcia Marquez a zo e-barzh ba lennegezh ez eus ar vuhez war ar bemdez hag a-greiz-tout ur vuhez evel treuzfeurmet o soñjal e-barzh un dra bennak all. Soñj 'm eus ivez ba skrivagnerien all, doare Onetti, Juan Carlos Onetti, lec'h ma gaver ar memes tro-spered da din em soñjal. Pezh a weler ivez ba filmoù e Amerika ar Su, hanter realist hag hanter un dra bennak all. Moaien 'vije dit lavar deomp matre war an dro-spered-se a zo ken ispisial. Dija, Vro-Amerika sur zo ur vro mesklet etre ar re Jen o roc'henn aze hag an Indianed. Ha neuze eus ur peurweh mare ar conquistador e oe ur meskaj etre an Indianed hag ar re Jen o roc'henn. Bon, maudit eus traoù fall hein, de faire la syphilis. Peogwir aze abalamour da syphilis e oe oe d'un anaon e nugent vle quasiment ur bochan indianed abalamour d'ar syphilis peogwir Peogwir e oa ur c'hleñved nevez. Ur c'hleñved nevez ha ne oe cheu savet get an indianed penaos Doare d'en em zivenn a-enep d'ar c'hleñved-se hag a oa nevez hag o tont a-greiz-tout. Ya, ya, setu. Bout eus kredennoù indianed get er yer aze, donc poblennoù aztek, maya, ha me oar me peseurt ur bochad poblennoù indian dispartiet e rar Amerika er Su, mem e Bro-Brazil ivez, Guyane ivez tout. Hag ar c'hredennoù a oa gwechall gant ar pobloù-se a zo chomet bev ya, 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 Burped, enfin, bremañ emañ Burped staliet kredennoù mod indian, ma faotr, yarv ivez minorelet ivez, revez revez penaos ar vro, bout dieus pe ur lezenn pe pas, a vez lakaet ar yerv indian minorelet da vout ur yer ofisiel hag er Stad. A-fet kredennoù, a-fet ma faotr spered in Amerika er Su hon eus ar realismo mágico hag a zo e Burton er Gwir Hud. De la rede emañ ur mesklaj etre ar gwir hag ar per hag a zo ita hag ar bed all ma faotr. De chuer tasmant pe me oar-me ha de chuer in Amerika ar Su hon eus La Llorona hag zo ah, galleg pas. E Burton signifiera ar plac'h e Wilhain. Piv eo? Revez ar gredennoù indian ha Mesket gant ar kredennoù kristen emañ ur plac'h gant tremmoù gant un dremm indian hag a zo wedi darempred e karantiñ gant ur paotr a Vro-Spagn, lâret eo ur conquistador. Hi he deus bugale zo bet ganet ganti. Hag ret oe d'ar c'honquistador vonet da zistreiñ da Vro-Spagn aveit dimiañ d'ur plac'h hag un noblañs a Vro-Spagn. Neuze, er plac'h-se en deus lakaet da vervel bugale, ar vugale abar penaos ar reier aze ha he deus komprenet hag e voe oh, spontus-tre ar per hag e voe gwraet er plac'h aze e voe penaos un dra fall-tre ha he deus ouilet, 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 ouilet hag un eutredoue pe un aotrou-Doue pe doueed hag an Indianed en deus lakaet ac'hanañ, enfin pas ac'hanañ, digad, ar ar plac'h aze de vout kastizet ma faotr, ha hi de dremen bar Amerika er su, en ur Wilhain, ha ma vez m'ho peus malheureusement trop de rencontrañ er plac'h-se. C'hwi da vout kollet ha digaset ganti war ar bed arall gant an tasmant ha tout. Hag istoer La Llorona, ma faotoc'h mod simploc'h hein, a gomañs e Vro-Mec'hiko kentoc'h. Hag litorenn-se a zo deuet da vout brudet war ar Amerika er Su get un istor un tamm dishañval pe tamm pe damm kwa revez ar vro. Me 'm eus anavet an istor-se dre ma zad peogwir eñ en deus pe oan-me un tamm re penaos bio ma faotoc'h aze eñ en deus kontet da istor ar Llorona aveit lakaat ar anezhi da vout spontet ha kavet aon ha bout tortue siouloc'h quoi ma faotoc'h. Neuze La Llorona ma faotoc'h ema moaien zo lakaat La Llorona e-tal un ankoù aze amañ e Brec'h, un ankoù a zo spered er marv hag ema ret tamm soñj ivez hag un ankoù er gêr e-ta hag er gêr Anchen da lâret eo ema liammet bepred get ar mizer, an désespoir ha tout, ema liammet gant ar marv er bed arall quoi. Hag just war kontañ a rez deomp istor La Llorona peogwir lod, lod eus an dud meus tra ba Amerika ar Su a zo chomet gant ar c'hredennoù-se bev war ar bemdez. Hag eñ eo ur sko evit mont war-raok, soñj dit? Pa geñverier deus broioù doare Europa hag a zo bet laisizet da vat lec'h n'eus ket mui kont deus ar mojennoù-se hag ar mont ba broioù teknik ha terre-à-terre en ur mod. Ya. Ya, lakaat da rojtiñ ar gredennoù aze 'bar al levrioù ha tout a chom en ur mod ouais, terre à terre, ya. Hag eo ur sko evit Amerika ar Su da vont war-raok? Non, me gred da chom moaian peogwir emañ chen bio kredennoù poblek hag ar relijion. Da chom moaian peogwir avete al librer, peogwir el ma ouiet bout zo un tro-lavar, feiz ha brec'h, Amerika ar Su memes tra. Ma lârien Amerika ar Su ha feiz. Ma traoù liammet ma faotoc'h, liammet liammet-tre. Alors Dureux, bout zo bremañ an otoioù, Medisign, oui, ha tout ar bed modern ma faotoc'h en Amerika ar Su. Hein. Mes Ar relijion hag ar gredennoù a chom 'bar spered ha buhez ar pemdez hag an tud. Deus ur bout zo Dia de los Muertos e Mec'hiko hag a zo beurpeut lidet e miz Du e vez lidet an dra-se. Peogwir emañ beurpeut ur liamm get deus an tud a vro-Mec'hiko aze o deus ur liamm beurpeut kriv gant ar re oet d'an Anaon. Un tamm sell e Bro-Japan ma faotoc'h. E Bro-Japan, ar sevenadur hengounel a zo kazi beurpeut bar ar vuhez ar pemdez quoi. E miz Echt bout dieus ma faotoc'h Dia de los Muertos mod Bro-Japan e miz Echt. Tamm e pep lec'h e Japan. Tro-dro d'er pemzek a viz Echt ma ne farian ket e Tokyo. Met cheñch a ra d'un deiz pe muioc'h un tamm revez penaos ar c'hêriadenn e Bro-Japan. Met tro-dro da pemzek a viz Echt. Penaos e welez an amzer da zont evit Venezuela peotramant evit broioù all deus Amerika ar Su? Kontet eus deomp ar vuhez Ha n'eo ket aes 'benn ar fin, memes evit ar re binvidik, peogwir o deus int kement a warded, kement a surentez, a miradorioù tro-dro dezho, ha n'eo ket ur vuhez sur a-walc'h ken plijus ha se kennebeut. Penaos e welez an amzer da zont o rout e ya fall an ekonomiezh ba pep brasañ deus ar broioù-se, diaes eo mont kuit, diouer a deskadurezh a zo ivez. 'Benn dek vloaz, 20 vloaz, penaos e welez an traoù? Amerika ar Su a zo ur vro yaouank-tre. Se zo ur chañs bras. Forzhik a dud yaouank, quoi, hein, yaouankiz. Ya, ar yaouankiz a zo ur par hag ar poblañs met bras-bras-tre hag a zo ur chañs aveit marse cheñch penn er bar. Bout zo traoù hag a zo savet gant tud a vro Amerika ar Su aveit cheñch justamant ar vuhez da skouer e Guatemala bout zo miriad a vro enfin miriad indianezed. glask da sevel ur un ekonomier kentoc'h doujusoc'h doc'h an natur, doc'h ar miried, doc'h an dud dre vras ma faotoc'h. Me gred un amzer da zont a-benn Amerika ar Su a zo posubl met si ma ret deuet Arrestein gant ar gobrenaria da vat ha klask da vout siriusoc'h, klask d'ober da cher dilennadegoù ar gwir peogwir bremañ bout e voe penaos dilennadegoù aze a vez tapet ur prezidant a-nevez e Venezuela, aze emañ dilennadegoù fiktiv. Maduro en deus klasket de penaos 'ta de de lakaat an dilennadegoù aveit ma vo moaien dezhañ bout choajet adarre gant ar bobl aze. Setu perak e lâran hag emañ dilennadegoù fiktiv. Aveit gwir ne voe ket den ur beut a-enep a-enep penaos Maduro bout e voe unan penaos 'ta ar paotr yaouank ha me 'meus disoñjet Yann Flut digarezit. Met Yann en deus tuitet Venezuela peogwir he buhez hag ar paotr-se e voe e dañjer. Abalamour politiker Maduro. Ha bremañ Maduro ul lâr bar penaos ar mediaoù aze hag ar paotr-se ah Juan Guaidó me 'meus tapet adarre Yann Juan Guaidó aze ha Maduro en deus lâret bar ar mediaoù Guaidó Juan Guaidó aze a zo ur paotr a-enep er Stad Yann a zo ur paotr fall emañ dañjerus-tre emañ ret arrestañ anezhañ ha Yann en deus lakaet bar penaos 'ta Interpol un n'on ket ma vez lâret Iberton el mais manière arrest manière kevrat a-enep Juan Guaidó. Ha tapet anezhañ ha lakaat war un toull-bac'h. Kompren a reer ne vo ket aes memes tra evit an amzer da zont da vont war-raok, war da veno. Te zo chom ba penaos ba meur a sevenadur a-benn ar fin, amañ ba Breizh, sevenadur Europa, met sevenadur Amerika ar Su ivez. Penaos e teuez a-benn da bourmen, da vont e-touez tout ar sevenadurioù-se, etre ar bedoù-se, hag eñ eus ar santimant e kalz gwelloc'h ar vuhez amañ, hag eñ eus keuz a-wechoù deus Amerika ar Su? Me 'meus keuz, ya, bras. Ba dija me zo bet ganet e Kolombia dre azard, vraiment dre azard. E Bogota e Tcherben penaos 'ta Kolombia, àr-lerc'h pa oan-me daou vloaz oa dont de frère, me zud. Se. Ha me 'meus gwraet tout ma buhez e Bro-Frañs hag e Brec'h. Pa oan-me beuian neuze me 'meus kresket etre sevenadur Brec'h ha sevenadur penaos Amerika er Su kwa. Me 'meus disket dañsal er salsa ha me oar-me gant ma zud. Dir ma zud e voe so- ur peut hein, int zo sot get an dañs aze, kentoc'h dañs mod Amerika er Su. Eit mod brer. Enfin, me-même a zo plijet get er laridenn pe me oar-me. Bon, ok. Ha me 'meus me 'meus ta penaos 'ta me 'meus digoret ma stal, Casa Jubelain, hag bar an hent-se, me 'meus choajet d'ober ur liamm etre Brer hag penaos 'ta Bro-Amerika er Su. Peogwir bar an hent-se bout zo Casa signifie ti. E portugaleg pe spagnoleg. Ha Jubelain a zo an er c'hwif lakaet e douar Dunet ha douar Alre. Er c'hwif-se e voe lakaet me bar ma familh, penaos 'ta get ma mamm du aze e weler aze ur poltred ma mamm du aze e 1926 a vez dieuret. E oa orin surur hag en tu arall bout zo meuzut-tu aze e-pad ur beaj aze e Madeira ma ne farian ket. An penaos ma mamm-du aze e oe Joséphine Aigron, dimiet Le Pajolec André hag en tu arall Augustine penaos 'ta da Silva hag dimiet get Maria Conceição Martins. Neuze meuan Lan a zo da Silva Martins. Ha graet eus al liamm etre tout ar sevenadurioù-se, ar broioù-se, ar bedoù-se, gant da stal teus digoret evit kinnig d'an dud Bar meuan, enfin an, an meustal. An meustal. Ba labour a ran war ar sevenadur mod Brecht kentoc'h, diàr an dilhad lakaet e douar Alre ha Gwinet, ober a ran prezegennoù ha traoù sort-se. Hag ya, pe ha pe ran prezegennoù aze diàr an dilhad hengounel. Klask a ran d'ober ul liamm ivez get ar dilhad hengounel da skouer lakaet en Europa pe Amerika er Su, en ur kemer da skouer kani lakaet e Bro-Mec'hiko. Hag a zo lakaet ar lêrenn da skouer get Frida Kahlo, peogwir Frida Kahlo e voe livourez a Vro-Mec'hiko, ha hi ganti e voe lakaet duichamant mod Bro-Mec'hiko hengounel get bleunioù aze, kandennoù bras aze e c'helc'hagn aze, penaos penaos penn Frida, me oar-me. Avedain, ar sevenadur-se a zo ennañ don hag emañ e reskont etreze quoi. Me o gomz spagnoleg, me o gomz breton Junet, me 'm eus un anv spagnolek, Jaime, ha e galleg a zo Jacques, ha me 'm eus un anv familh portugalek, De Silva. Ma faotr eo mod, mod breton signifiera penaos ker, kerc'houed. Bon, perak pas hein. Hag a-vedañ emañ ur pitodier bras-bras-tre peogwir emañ ur chañs a-vedañ de sellet ar bed aze, dijor. Peogwir Brec'h a zo ur por bras, dijor àr ar bed, hag Amerika er Su a zo ennañ, abalamour d'am istoer. Hag Amerika er Su ha Brec'h o deus darempredoù ivez. Bon, dija, hélas, Alas, get ar sklaver dre porn-an-net, bon, ok. Mes mailhan-me pelloc'h ag an dra-se, bout zo tud hag a zo elañ antir breton, antir amerikan er su. Setu. Ha me zo fier-ru da vout antir breton, antir paotr a vro Portugal hag antir paotr Amerika er Su.